Uba buyile ecaweni, le cawa siyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, le cawa siyenzele kwawena. Cawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Cawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Naseofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena yindawo engafanelekanga, aba bantu balala koopayipi, ukhona kulaa phayiphi uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Thabatha ithuba ke sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo, sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimamele nikuzo. Namkelekile kwicawa yabantu abangacawiyo. Gama lam ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa. Ndiyabanda mkhonzi. Bawo, masibulise ke kumama, ootata, oobhuti, oosisi, nakuntangantini, nakuye wonke umntu osibukeleyo ngelihle lomvukeli wethu uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Igama lam ke ndinguAnele wakaMnguni. Sithemba ukuthi nizokuhlala nathi, nathi siyathembisa ukuthi sizokuhlala nani ide iphume ke icawe yabantu abangacawiyo. Ewe bawo, ewe bawo, masivule inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Sithandaze. Bawo wethu osezulwini, Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, sisondela phambi kobuso bakho ngale mini yangecawa. Thixo wethu onamandla, sisondela sizithoba, Thixo wethu, ngobugwenxa esibenzileyo. Thixo wethu, sicela uxolo kananjalo, Thixo wethu onamandla, ngokungakuthobeli, Thixo wethu, ngokwenza kwethu, Thixo wethu engcwele. Ngoba Thixo siyama, Thixo sithi umhle wena, kodwa ihambo yethu imane ukutyeshela endleleni. Thixo wethu onamandla, yiloo nto ke Thixo, phambi kokuba sithethe, Thixo wethu ingcwele, sisithi siyazithoba, Thixo wethu, phambi kobuso bakho, sizicelela uxolo, Thixo wethu onamandla. Sisazi, Thixo, into yokuba asikufanelanga nokuma phambi kwakho, Thixo wethu onamandla, kodwa wena unguThixo nenceba, Thixo wethu onamandla. Yiloo nto, Thixo, sisazi into yokuba nangona singaba bantu, singabo, Thixo wethu onamandla, wena usenguThixo wethu, Thixo wethu oyingcwele. Nangona, Thixo, sizezi zinto sizizo, wena Thixo usasinika ixabiso, Thixo wethu onamandla. Ngoba Nkosi uthi gqolo, Thixo, umane usinika ithuba, Thixo wethu ongcwele. Wena Thixo umane usinika olunye usuku, Thixo wethu onamandla, ukuba silungise ihambo yethu, Thixo wethu engcwele. Ngako oko Thixo, kulapho sibona khona, kunjalo nje siqiniseka khona into yokuba wena usenguThixo wethu, Thixo wethu. Kunjalo nje wena Thixo awukasincami njengabantu bakho, Thixo wethu onamandla. Yiloo nto ke Thixo sisiza kuwe sisithi enkosi Thixo, ngokuba nguThixo wethu, Thixo wethu onamandla. Ngoba Thixo sisuka kude, Thixo, kunye nawe, Thixo wethu onamandla, sisuka kude ludakeni, Thixo wethu, kunye nawe, Thixo wethu wasenyula, Thixo wethu emgxobhozweni, Thixo wethu onamandla. Sizenyanya thina ngokwethu, Thixo wethu onamandla, sisithi akukho nokuphinda kulunge, Thixo wethu onamandla, kodwa wena wathoba isandla sakho wasisusa kwezo ndawo, Thixo wethu onamandla. Kodwa sele kunjalo, Thixo wethu, kuthi kwakufika umoya obhudlayo, Thixo, silibale ukuba wena Thixo wawukhe wasenyula ngaphambili. Ngokunjalo nje Thixo ungasenyula nakule into esikuyo, Thixo wethu onamandla. Sithandazela Thixo into yokuba ezintliziyweni zethu singalibali, Thixo, into yokuba noba ubunzima emagxeni, Thixo, busiwisa ngamadolo, Thixo wethu, busikhasise phantsi, Thixo wethu, kodwa wena Thixo wethu onamandla wakufika, Thixo wethu, ufika uthathe ubunzima, Thixo, obubeke kwawakho amagxa, Thixo wethu onamandla, usiqhubele phambili, Thixo wethu eyingcwele. Sithi sakuphakama, Thixo, singayiqondi into yokuba kutheni izinto zivele zalunga nje, Thixo wethu onamandla. Singazi, Thixo, ngoba sisazi, Thixo, into yokuba amandla ethu ebengamelani naleya imeko, Thixo wethu onamandla, kodwa kuye kwenzeka. Sazibona sigqithile kwezo nto, Thixo wethu onamandla. Kunjalo nje, Thixo, sithandazela, Thixo, umane usikhumbuza, Thixo, ezo ngqinamba, Thixo, simane sagqitha kuzo, Thixo, xa sidibana nezinye ngomso nanamhlanje, Thixo wethu oyingcwele, ngoba ingqondo yethu iyakhawuleza ukulibala, Thixo wethu. Iingqondo zethu zikhawuleza ukulibala amandla akho, Thixo wethu, zicinga into yokuba ngamandla ethu asebenzayo, Thixo wethu oyingcwele. Kodwa, Thixo wethu, umhla nezolo, Thixo, umane usibonisa into yokuba thina amandla sinawo, Thixo wethu ingcwele. Amandla esinawo kukuhamba nje siye kule ndawo sithunywe kuyo, siphinde sibuye, kodwa okumelana neemeko neenzingo zobomi asinawo thina loo mandla. Yiloo nto kumele simane sincamathela apha kuwe, Thixo, ngamaxesha onke sisiva ubunzima, Thixo wethu. Ngamaxesha onke yakuba nzima intliziyo, Thixo wethu. Ngamaxesha onke lakuba nzulu inxeba, Thixo, kumele simane sisondela kuwe, Thixo wethu ingcwele. Yiloo nto, Thixo, naxa sivula le nkonzo, Thixo wethu namandla, sicela wena, Thixo, ube phakathi kwethu, Thixo wethu ingcwele, ngoba sazi, Thixo, into yokuba sakusebenzisa obethu ubuciko, Thixo wethu, kungenzakala inkitha, Thixo, yabantu, Thixo wethu ingcwele. Kunjalo nje ingafikelela nakubantu abangaqhelanga kubukela le nkqubo, Thixo wethu, ngoba kusebenze obethu ubuciko, Thixo wethu, kwenzakale, Thixo, nabantu abangenatyala, nabantu ebebengayilandeli nokuyilandela le nkqubo, Thixo wethu engcwele. Yiloo nto, Thixo, sisithi xa siyivula, Thixo wethu, iba secaleni kwethu, ukwenzele, Thixo, ugade nezo ngxwelerha, Thixo, ziza kwenzakala ngamagama ethu, Thixo wethu engcwele. Ugade, Thixo, nezo ngxwelerha, Thixo, zizaba buthathaka ngokukhupha kwethu amazwi arhabaxa, Thixo wethu. Kodwa wena, Thixo, xa ukhona, Thixo, azawufika ahlale kakuhle entliziyweni, Thixo wethu, alungise umntu wakho, Thixo wethu, ilizwi lakho libuyele kuwe liwenzile umsebenzi, Thixo wethu ingcwele. Sikuthembile ke, Thixo, into yokuba izicelo zethu, Thixo wethu, uyazimamela. Sikuthembile ke, Thixo, into yokuba izicelo zabazali bethu, Thixo wethu ingcwele, abaxakekileyo ngenxa yethu, Thixo wethu ingcwele, uzimamele. Sithandazela thina, sithandazela bona, Thixo, sithandazela isizwe sethu, Thixo wethu, esimnyama, Thixo wethu namandla. Sithandazela, Thixo, impumelelo kumntu wonke, Thixo, ojongele nkqubo, ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba nathi. Emthandazweni. Ewe baba, ewe baba. Ngoku masamkele abantu abasandula ukusijoyina. Uba uyaqala usijoyina ke namhlanje, siyakwamkela kwicawa yabantu abangacawiyo. Uba ke ungumntu osiqhelileyo kwicawa yabantu abangacawiyo kodwa uyasijoyina ngoku, siyakwamkela nawe ngoba ufika xa siyivulayo le nkonzo. Okubalulekileyo ke kukuba sibulele kubantu abasubscribayo kwicawa yabantu abangacawiyo. Siyabulela kakhulu bazalwane, umnikelo niyawenza. Kodwa ke apha emnikelweni bazalwane, sicela into yoba abantu baqhubeke ngokunikela, baqhubeke ngokunikela. Sasenze ii-resolutions bawo zokuba sifuna abantu abanikeleyo babe ngumyinge othile. Asifikeleli ke kulo myinge xa sijonga indlela ekuhanjwa ngayo, kodwa aba banikelayo siyabulela kakhulu. Yona nto ibalulekileyo into yokuba wena uyanikela. Asizukuleqa nto bawo, asizukuleqa nto and asizukuxhesha nto. Le nqwelo ibihleli izihambela ngamavilayo, nangemoto, nangamandla ayo. Bawo, ubukhe wathi kuthiwani off air, ubukhe wathi off air, decisions. Loo nto yiyo bawo, izigqibo zezethu. Ya, ikhona laa nto. Kodwa yonke laa nto, kodwa nguThixo ogqibelisayo. Ibisitsho laa nto ibithetha, kodwa andikwazi uyithetha laa hlobo ubuyithetha ngalo. Kodwa ke uba ukamcofa usubscribe, siyacela umnikelo lowo, ucofe usubscribe, ucofe ulike. Uba uyabona kukho umntu omaziyo ongekamcofi usubscribe, umthumelele le link yale video abukele, uthi njengoba ebukele nje acofe usubscribe. Loo nto izawuba iyinkonzo yomlomo. Uzothi naxa udibana abantu nomntu mhlawumbi esikolweni okanye emsebenzini okanye eteksini okanye xa uhayikhisile ke umntu onemoto, umxelele into yokuba abukele icawa yabantu abangacawiyo rhoqo ngecawa ngentsimbi yesihlanu. Sizawuya bawo emazweni. Bawo, phambi kubana siye emazweni, bawo, kule veki ephelileyo, kule veki ephelileyo, besityhala apha bawo, kukho Phuma imvula isitsho. Kunogumbe wagqithela ke entsukwini. Siyava ukubana ikhona umonakalo ewenzileyo, unoba ushiye abantu bengenamakhaya, Hey, bawo. Abanye ubashiye bengenazihlobo, because zikhona iingozi ezehlileyo endleleni. Ke Thixo kwabo bashiye izihlobo zabo, isalamane, Thixo anilondoloze, Thixo anigcine, Thixo anenze kakuhle. Kwabo ke bashiyekileyo banezinto, okanye umntu anamandla ukuthi angathatha okanye olule isandla sakhe, siyacela ukuthi enze njalo, olule isandla sakhe apho khona abona khona isidingo ukuthi hayi, ndiyakwazi ukunceda phayana, ancede. Because xa usulula isandla, noThixo ke wolule esakhe isandla phezu kwakho ke. Siselapho ke bawo, Bawo. Sizawufumaneka kule ncwadi yamaGalati. Amagalati. Sisithandathu ne bawo? 6. Isithandathu, sizofunda laa vesi yesithoba okanye yethoba. Loo nto ke iyiyo abantu besiXhosa ke baya kundilungisa. AmaGalati chapter 6 verse 9, emveni ke kwale ingoma. Kwale ngoma. Sithi ke bawo, sifumane ilizwi lethu libhaliwe kumaGalati ngesahluko sesithandathu ngevesi yethoba, phantsi kwesihloko esithi iziyalo ezingokuziphatha. MaGalati chapter 6 siya kuvesi 9, iziyalo ezingokuziphatha. Sawuqala ke kuvesi 7. Fundeka ngolu hlobo: musani ukulahlekiswa, uThixo yena asingowukulahlekisa, kuba into athe wahlwayela yona umntu wovuna kwayona, ngokuba lowo uhlwayela eyakhe inyama wovuna ukonakala okwasenyameni, lowo uhlwayela umoyakhe wovuna ubomi obungunaphakade ngokwasemoyeni. Ke ekwenzeni okulungileyo masingethi amandla, kuba sovuna ngexesha elililo ukuba asityhafi. Njengoko singathi sibe nethuba, masisebenze okulungileyo kubo bonke, ngokukodwa ke kwabendlu yokholo. Eli lilizwi leNkosi. Nkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu iNkosi yethu ngoku naphakade. Amen. Amen. Oh, Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe ke, Bawo. Ke ekwenzeni okulungileyo masingethi amandla, kuba sovuna ngexesha elililo, ukuba asityhafi. Awu, Nkosi yam. Bawo, kule ncwadi ke ya kumaGalati, ke ekwenzeni okulungileyo Awu, Nkosi yam. masingethi amandla, kuba sovuna ngexesha elililo, ukuba asityhafi. Asityhafi, Bawo. Bawo, ukuba bekusiya ngam, ngendisithi masiqokelele izinto zethu siphume sigoduke. Awu, Nkosi yam. Ngoba lilizwi ke noko ndicinga uba licacile, lithetha le nto lithetha le nto liyithethayo. liyithethayo. Kodwa ke for the sake yaba bantu basilandelayo, Awu, Nkosi yam. basibukelayo, nokubaxabisa, ukubathanda, sizokwenza ngokwesiko lale nkqubo, sibheke phambili. Ndinqwenela ke Awu, Nkosi yam. ukuqala apha namhlanje. Ewe, Bawo. Le ncwadi yenye yeencwadi uPawulos azibhalayo, Nkosi yam. ezibhalela amabandla okuqala, emveni bana ebanekelwe ngenxa zonke eDamasko. Awu, Nkosi yam. Ufika ke okanye ubhalela eli bandla. Ewe, Bawo. Limkhonza uThixo. Kodwa ekumkhonzeni kwalo uThixo, limkhonza linezinto elimenza okanye elimsekelisa ngayo uThixo. Awu, Nkosi yam. Kukho ke nalaa nto yokwaluka nokungaluki. Athi uPawulos xa ebhala enqwanqwadwa aba bazalwane, Ewe, Bawo. abaxelele ngoKristu ongadingi ukodwa okanye ongadingi ukusekezwa nanto okanye Siyam. ukuncediswa nanto. uKristu osindisa enguye yena yedwa, Awu, Bawo. owabethelelwa emnqamlezweni zela ukuthi sisinde ezonweni zethu. Awu, Nkosi yam. Nangoku ke amakholwa esingawo sisagexa okanye we are still struggling ukwenza uKristu ezimpilweni zethu abe nguKristu yena yedwa, Awu, Nkosi yam. engaphithikezwa nanto. uPawulos ke uvula lento okanye le chapter ka-6 eyivula ngento ethi xa ethe omnye wenu wabanjwa sisono, ze abantu abathunywa ngumoya Awu, Nkosi yam. okanye abantu bakamoya bancedisane naye ekumrholeni esonweni, Awu, Nkosi yam. benobulumko benyamekile. Ewe, Bawo. Agqithe ke Bonani. Hey Nkosi yam. Athi ngoba uyabona ukuthi aba bantu bayasindwa. Ingulo umuntu akakhathalelanga mntu. Ingulo umuntu ubaleka ugqatso lwakhe. Ewe bawo. Ekubalekeni ugqatso lwakhe akamkhathalelanga omnye ukuba nawo unawo amendu okanye akanawo. Ewe bawo. Thwalisanani ke. Hey Nkosi yam. Ubunzima into esixakayo singamakholwa. Ewe bawo. Into esinzimelayo singamakholwa ukuthi sithwalisane ubunzima. Uthi ke ingangathi uthi bantwana bahle bedinga apha ekulungisaneni kwethu ngokwenyameko, ngoba siyathanda ukusidelela isono. Kuba sisithi uSathana akanamandla, sicinga nesono asinawo amandla. Bantwana bahle bedinga ngokodwa isono sona sinawo amandla okusibamba ukuthi singafikelele kakuhle ekumanzini nasekumthandeni uThixo. Bantwana bahle bedinga uthi ke naxana bantwana bahle bedinga simrhola lo mntu esonweni, kufuneka sibe nobulumko, singabanjwa nathi sisithi siyamhlangula lo mntu sisuke sitshone emhadini wesono. Bantwana bahle bedinga athi ke thwalisana nani ubunzima. Bantwana bahle bedinga kule ndawo ke ayithethayo okanye kule ndawo izayo, bantwana bahle bedinga phambana athethe le nto. Bantwana bahle bedinga athi bana bantwana bahle bedinga tyalani ke okanye hlwayelana ngomonde. Bantwana bahle bedinga ohlwayela ngenyama, bantwana bahle bedinga uyakuzuza ke oko. Bantwana bahle bedinga kodwa ohlwayela ngokomoya, bantwana bahle bedinga uyakuzuza ke yena. Bantwana bahle bedinga andule ke athi ke bantwana bahle bedinga kule vesi esiyifundayo, bantwana bahle bedinga uverse 9 ke ekwenzeni kwenu okulungileyo, bantwana bahle bedinga masingethini masingethi amandla. Bantwana bahle bedinga into endizama ukuyithetha, bantwana bahle bedinga okanye esizama ukuyithetha, bantwana bahle bedinga ngaba bantu, bantwana bahle bedinga abathi bavuke kusasa, bantwana bahle bedinga baye emisebenzini umhlawumbi edelelekileyo kwenzela ukuthi kubekwe isonga etafileni. Bantwana bahle bedinga abakamisebenzi ingenawo amalungelo. Bantwana bahle bedinga ngoba bakhona abantu, bantwana bahle bedinga abathi xa bena, bantwana bahle bedinga izinto zabo zingahambi kakuhle, bayayazi ukuthi bayokuripota phi. Bantwana bahle bedinga aba bantu bona bayazi ukuthi abayazi ukuthi bazokuripota phi, abazi ukuthi bantwana bahle bedinga nokubana ngeyure kufanele ukuthi bafumana malini, abayazi nangeyure okanye abayazi iyure yabo yokuphuma, iyure yabo yokungena. Bedinga ukubana kuthiwe makenze into ethile uzawukwenza zonke izinto zekhaya. Bantwana bahle bedinga akanayo ne-overtime yalapha. Bantwana bahle bedinga kodwa lo mntu kuba ezingisile ukuthi abeke isonga sakhe etafileni, abanye bonani bantwana bahle bedinga umuntu ubagqibela abantwana bakhe ngecawe lethi xa ebhabhayisa. Bantwana bahle bedinga abashiye bodwa avale ngoThixo emnyango. Bantwana bahle bedinga athi bana Thixo uzube nabantwana bam. Bantwana bahle bedinga ahambe engenathemba. Bantwana bahle bedinga kodwa abantwana bakhe bakhule. Bantwana bahle bedinga bekhula emhekweni. Bantwana bahle bedinga athi xa ebuya, bantwana bahle bedinga abuye, bantwana bahle bedinga into eke esithi ebheyile enjalo. Bantwana bahle bedinga ingahlangani izinto zalapha endlini. Bantwana bahle bedinga kodwa bantwana bahle bedinga athi bephinda ehamba avale kwakhona ngoThixo. Bantwana bahle bedinga akhuliswe abantwana bakhe nguThixo engekho yena phambi. wakhe, bantu bakhe bedinga, kodwa sifuna ukuthi bantu bakhe bedinga okule meko injalo uzungethi mandla, Awu, ekulwenzeni okulungileyo, bantu bakhe bedinga, ngoba bantu bakhe bedinga umvuzo wakho umhlawumbi awuxolisi, kodwa into ebangela ukuthi ungethe amandla ngabantwana bakho ofuneka bekhulile, bantu bakhe bedinga umhlawumbi awunalo nexesha lokutya ilantshi eli, bantu bakhe bedinga umhlawumbi awunalo nexesha lokungena, umhlawumbi awunalo nexesha lokuphuma, bantu bakhe bedinga ubheya isenti, bantu bakhe bedinga, kodwa loo nto ayithi yetha amandla, bantu bakhe bedinga sifika ke bonani kwixesha lokwaluka ngoku, umhlawumbi umzali ekhaya unabantwana okanye unomntana oyikwekwe, kufuneka emalusile, akazi nokuba uzowudibanisa ntoni, ahlanganise nantoni ukuze umntana wakhe ayosuthwini, bantu bakhe bedinga, kodwa aphume aqokelele ibhotile, aphume enze iwashingi, bantu bakhe bedinga kubantu abasondeleyo apha, bantu bakhe bedinga aphume ngamanye amathuba umzimba sowungavumi kuba akayazi ukuba akaphumanga apha, bantu bakhe bedinga uzothi xa ifika ngomso afike umhlawumbi sesithiwa awunaso isithuba, engenayo nendawo yokukhalazela, engenayo nendawo yokubalekela, kodwa sifuna ukuthi ungethi mandla, bantu bakhe bedinga ekwenzeni okulungileyo, bantu bakhe bedinga sifuna ukuthi ungethi mandla ekwenzeni okulungileyo, uyeza umvuzo wakho, bantu bakhe bedinga umhlawumbi umvuzo wakho awuzubona ngoku usasebenza wena, mhlawumbi umvuzo wakho awuzubonaka, ungathi awubonakali, abantwana bakho xa umane usiwa nabo uvuka nabo, bantu bakhe bedinga nomqeshi wakho ekuphethe kakubi, bantu bakhe bedinga ethetha afuna ukuthetha ngoba uyayazi ukuthi akho ndawo uzowukhalazela kuyo, bantu bakhe bedinga athi omnye umbhali okanye omnye umntu bendimmamele athi xa ethetha kungcono usebenzela umlungu omhlophe kunokusebenzela umlungu omnyama, ngoba uyakucinezelwa, ucinezelwa unjalo ke kule ndawo ukuyo, ucinezelwa injalo kulo madam ukuyo, bantu bakhe bedinga ungethi mandla ekwenzeni okulungileyo, yenza bantu bakhe bedinga ukhulise abantwana bakhe, ukhulise bantu bakhe bedinga ifemeli yakhe ngothando, kodwa endlini yakho uvale ngoThixo, bantu bakhe bedinga uhlwayela okomoya ebantwaneni bakho, bakhula abantwana bakho bekhuliswa ngumoya oyingcwele, bakhula abantwana bakho bekhuliswa into ongayaziyo nawe, abantu bakhe bedinga bathi abanye abantwana benye imizi beqhekeza, bathi abanye abantwana benye imizi betshaya izinto ezitshaywayo, besela izinto eziselwayo, kodwa abanye abantwana bakho ungekho wena phambi kwabo, kodwa bakhuliswe ngumoya, umane usithi nqwanqwada Thixo apho kufuneke unqwanqwade khona, umane ulungisa Thixo apho kufuneke ulungise khona, ungenalo elinye ithemba, umhlawumbi wabalekwana ngutata wekhaya, umhlawumbi wabalekwana zihlobo, bantu bakhe bedinga, kodwa ungetha amandla ekwenzeni ekulungileyo, uza kuvuza ke uThixo ngexesha elifanelekileyo, anguThixo wezuko. Awu Nkosi yam, Thixo wembeko angasikelela ngoku kude kube sephakadeni. Amen. Amen. Kuba sovuna ngexesha elililo ukuba sityhafe. Silapho ke bawo. Ewe tata. Ndiva ingangathi uthi masincokole nabona bantu bangatyhafiyo. Ewe tata. Abantu abakhusela amakhaya ngokungatyhafi kwabo. Ingangathi bawo uthi masithethe nezikhukukazi zamakhaya ekudala zikhulisa mantshontsho azo kodwa akude kuvele nto enokubangela into yokuba aphumle yena. Ba ntwana bahle bakaThixo, kuba sovuna ngexesha elililo ukuba asityhafi. Kangathi uthi masicenge aba bantu into yokuba uhambo abaluhambayo luyabonwa nguThixo. Ngangathi uthi le nto bayityalileyo idinga ixesha ukuze ihlume ngendlela efanelekileyo. Bantwana bahle bakaThixo, sincokola nabo bantu, abantu abamele izivubeko zekhaya, into yokuba zingabonwa ngabantwana. Bantwana bahle bakaThixo, ukwenzele abantwana bonwabele ubuntwana babo. Bantwana bahle bakaThixo, bangazixakekisi ngengxaki zabantu abadala. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kuyenzeka kwezinye indawo, bantwana bahle bakaThixo, akuncami umzali ingxaki zokuba kuzawulalwa kutyiwe ntoni ziwele emntwaneni. Bantwana bahle bakaThixo, sisondela kwabo bantu bangavumi into yokuba imithwalo yabantu abakhulu mayithwalwe ngabantu abancinci, babe bekhona bona. Bantwana bahle bakaThixo, abantu abonqenayo ukungena endlini. Bantwana bahle bakaThixo, besazi into yokuba ukuba ndizawungena endlini kuzawubuzwa into yokuba namhlanje sizawulala sitye ntoni. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba nayizolo siphantse salala singatyanga, namhlanje ibiseyinde kakhulu le mini. Bantwana bahle bakaThixo, ahlale phandle, adibanise izinto azidibanisayo, angene nezinto ezimane zibotshwe ngeplastikana. Bantwana bahle bakaThixo, kwenzele kudityaniswe kubekho into elivumba elimnandi ekhayeni. Bantwana bahle bakaThixo, siza kwabo bantu banjalo into yokuba ningatyhafi nakaloku njengoba uThixo ungakwicala lenu. Bantwana bahle bakaThixo, isivuno sizawuvela sona ngexesha elililo. Ewe, bantwana bahle bakaThixo, ngoku akukho lula, kunjalo nje izinto azikho mnandi. Bantwana bahle bakaThixo, nale ndlela ingangathi ayihambeki. Bantwana bahle bakaThixo, ilishwa esize nalo kukuba ayikabililo ixesha elililo. Bantwana bahle bakaThixo, uxolo ngaleyo into, bazalwane bam abathandwa inkosi, kodwa ayikabililo ixesha elililo. Kodwa bazalwane, sizothi njengokuba seniqhubile, bantwana bahle bakaThixo, niyazibona uhlumelo kwinzala yenu, into yokuba ukhona lowa engangathi uyathembisa. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko ukuba unotyhafa wena angatyhafa naye. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko sizokuthi ungatyhafi, ngoba liyeza ixesha lesivuno. NgoYesu Kristu ngokunaphakade. Amen. Yeah. Bawo. Ewe bawo. Ukuba asityhafi. Bawo, siza kuvala ngoku. Atshe goduka bawo. Ukuba awutyhafi okanye asityhafi. Ukuba sityhafi bawo. Bawo, ukuba ubuqale lo nyaka ubaleka, Nkosi yam, ngoku uzibona ungenawo amendu okubaleka, hamba ngeenyawo. Ukuba awukwazi ukuhamba, guqa ngamadolo. Nkosi yam. Ukuba amadolo atyabukile, Nkosi yam, rhubuluza ngesisu. Into ebalulekileyo, qhubeka ubheka phambili, kwenzela ukuthi ungatyhafi. Into esizama ukuyithetha, mama, tata, bana ukuze bakhule abantwana bakho, qhubekeka ubheke phambili. Nokuba awuboni umvuzo ngoku, qhubekeka ubheke phambili. Abantu baza kuzithetha izinto, baza kuzenza izinto, bantwana abahle bedinga, ngoba bakhona abantu abaphila ngokuthi bamane becinezela abanye abantu. Bakhona abanye abantu abaphila ngokuhlekisa ngengxaki zabanye abantu. Bakhona abanye abantu xa abebona abantu berhubuluza ngesusu, bana bahliyodinga bafumane ubumnandi. Kodwa sizowuthi ukuze ubone isivuno, qhubekeka wena ubheke phambili. Bana bahliyodinga nangoku ungaboni into intshulayo, qhubekeka unkcenkceshela wena. Nangoku ungaboni into evelayo, qhubekeka uhlakula wena. Nangoku imeko ingathetheleki, qhubekeka uthandaza uThixo. Bantwana bakhe, kodwa liyeza ixesha lesivuno. Bantwana bakhe, uzawuthi xa ubona abantwana bakho befumana umsebenzi, uthi wenjenje uThixo, uthanda umntu wakhe. Bantwana bakhe, uzawuthi bantwana bakhe, xa ubona abantwana bakho bethweswa isidanga, bantwana bakhe, uthi bana wenjenje umntu okholose ngoYehova. Nazi iziqhamo zamalungisa. Mhlawumbi ubana unokubaliselwa amabali abanye abantu indlela abasuke ngayo. Ungabona ukuthi awuwedwanga kule ndlela. Sizawuthi qhubekeka nangona ingafune okanye ingabonakali ukuhambeka le ndlela. Sizawuthi qhubekeka nangokubethwa ngamaqhwa endlela. Sizawuthi qhubekeka tata nangoku usonzakala ezigadini zabantu. Sizawuthi qhubekeka ubheke phambili, ubekiswanga etafuleni abantwana bakho. Kodwa likhona ixesha apho uThixo khona aza kusizuza khona isizalo sakho. uThixo wezuko, uThixo wembeko angasikelela ngoku kude kwesephakadeni. Amen. Amen. Phezulu mama songena kanjani? Songena phezulu mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama thina songena kanjani? Mama songena kanjani? Masinikele. Bawo, masinikele. Sicela ukuthi uba usabukele ungeka-subscribe, sicela usenzele nje i-favor ukuthi usubscribe, kwenzela ukuthi uzofumana le content nakwixesha elizayo. Uthi emveni bana usubscribile, ucofe i-notification button kwenzela ukuthi ikukhumbuze ukuthi icawe yabantu abangacawiyo seyizoqala. Emveni uba wenze loo nto, ungakhe usherele ke nomakhelwane wakho, usherele nezihlobo zakho kwii-platform zonke ze-social media okuzo. Kwindawo ke esihamba kuzo, kwindawo esihlangana kuzo, sincokole ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka rhoqo apha ku-YouTube ngecawe ngentsimbi yesihlanu. Ibhexeshwe ke ngulo mzalwane wakabonani. Ngamanye amathuba mhlawumbi uyawumane umbhaqa ehamba nam, ngamanye ke nangamanye amathuba umane umbhaqa ehamba nam. Bawo, ingingqi ime njani na? Siya engingqini, bawo. Inkonzo kaseDols. Oh, ingingqi. Ewe. Tata uMadolo, sisengingqini. Molo, bawo. Si ingingqi ithi namhlanje. Undikhumbule. Oh. Undikhumbule. Izolo oku bendime apha ndikubongoza ngokuba ungandilibali. Namhlanje ndimile apha ngokuba nam undikhumbule. Xa bekuphela ithemba, uthe wandikhumbula. Xa amatyathanga endilimaza, uye wandikhulula. Ndingenalo elinye ithemba, yiloo nto bendimane ndikucenga. Ndibonile ukuba uyaphulaphula xa ndikucela. Ngokweminyaka sekulithuba ndizelwe, ngokuhamba kwezinto akulothuba ndizelwe. Bekukho namathuba iinyembezi zivele zizehlele, kodwa ngokwanamhlanje sesibulela izibele. Bendiba ngowabantu abathile, kodwa yonke intandabuzo ithabathile. Bendingazi, kodwa ngoku sendikhulile, ndiqonda ngcono, nam ndibonile ukuba undikhumbule. Sisathandaza sivule amehlo. Ezi zingingqi, ezi zindumiso zengingqi, kodwa yona le yicawa yabantu abangacawiyo. Bawo, masigoduke. Sigoduke, baba. Samkeleni ke intsikelelo. Labafefele Nkosi yethu, uthando kunye nobudlelwane bomoya ongcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke, ithi kuyinkosi izolanda ibandla layo kwesibini, uKristu Nkosi yethu. Amen. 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 Ukuba ubuyile ecaweni, le cawa siyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, le cawa nguyena mntu besiyenzele yena. Icawa yabantu abangacawiyo, siyabulela ngokuba usibukele kwade kwaleli thuba. Sixolise ke nange nge-glitches ke ze-technical ntontoni, kodwa ke siyathemba into yokuba le nkqubo uyonwabele. Nkosi bazalwane, le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthanda uThixo othandazekayo. Bye bye. Bye bye. Enkosi. Baba yini, baba yini.